Merhaba, bu videomuzda Çin'den sipariş verdiğimiz desilfatör cihazını inceleyeceğiz. Önce paketinden bir çıkartalım. Paketinden çıkarttım. O videoyu izleyelim, sonra devam ederiz. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. About humanity. Evet, paket içeriğini gördük. Oldukça sade bir paket içeriğine sahip. Ürünün 2 adet bağlantısı bulunuyor. Biri artı, biri eksi. Onun dışında üzerinde 3 haneli bir ekran var. Üzerinde sadece numara gösterebilen. Buradan modlar arasında değişiklik yapabildiğimiz bir bölüm var. 12 volt, 24 volt, 36 ve 48 voltluk aküleri dahi desilfe edebiliyor. Peki bu cihaz nasıl desilfe ediyor diye soracak olursanız aslında yeni bir teknolojiye sahip. Akünüzü hızlı bir şekilde desilfe etmiyor. Sadece bunu akünüze bağlıyorsunuz. Akünüz uzun aylar içerisinde desilfe ediyor. Çok kısa sürede desilfe edebilmek için tabii ki desilfatör bir devresine ihtiyacınız var. Böyle bir devre hazırlayarak daha hızlı bir tepkime alabiliyorsunuz ama bu cihazı sabit akünüze bağlıyorsunuz ve akünüzde sabit bir şekilde takılı kalıyor. Peki cihazın teknik detaylarına bir girelim. Daha sonra da bize hangi etkileri veriyormuş onu da birlikte bakacağız. Şimdi öncelikle 120 gram bir ağırlığa sahip. Özellikle ölçüleri ise 88 mm ile 88 x 56 x 123 mm bir çapa sahip. Kablolar da oldukça kalın, sert bir kabloya sahip. 12, 24, 36 ve 48 voltluk aküleri desilfe edebiliyor. Bu sadece uzun vadelerde desilfe edebiliyor. Kısa etkileşim alabilmek istiyorsanız söylediğim gibi el yapımı ya da kendi yaptığınız desilfatör cihazları kullanmanız gerekiyor. Bildiğiniz gibi bu tarz desilfe işlemleri için kapasitörler kullanılıyor. Tabii birçok video YouTube'da mevcut. Bizim de kanalımızda basit bir desilfatör devresi yaptık. Oraya gidip şu kartlar bölümünden bir yerden izleyebilirsiniz. Şimdi desilfatör yapıldığında, yani siz eğer bir desilfatör devresi yaptığınızda şunu maalesef ki kimse vaat edemiyor. Ben bu desilfatör devresini bundan önceki videomda desilfatör devresi yaptığımda desilfatörü bağladığımda akü içerisindeki gözlerinin bildiğimiz bir oksijen, elektrik veya gazaltı kaynağı yaparsınız da orada bir alev oluşur ya, resmen akü gözlerinin içerisinde o şekilde bir alev oluşuyordu. Dolayısıyla muhtemelen o tarz devrelerin özellikle akü içerisindeki kurşun plakaları da erittiğini gördüm ben. Tabii bunun akımını iyi ayarlamak gerekiyor. Keşke elimizde bir imkanımız olsa da akünün şu plastik dış yüzeyinden içini ayırsak, sülfatlaşmış plakalardaki o sülfatları elle yaptığımız devreyi bağlayıp akü plakalarını eritiyor mu, eritmiyor mu, hangi amperde, doğru amperde kullanmalıyız? Bununla ilgili daha detaylı bir video verebilsek ama maalesef böyle bir deneyi yapabilecek bir ortama sahip değilim. Tabii plakaları plastik içerisinden ayırmak da oldukça zahmetli bir iş. Daha sonra bir video daha muhtemelen bununla ilgili gelecek. Acaba sağlıklı çalışıyor mu? Gerçekten broşüründeki özelliklere vaat edip etmediği ile ilgili daha sonra bir video daha yayınlayacağız ama bize vaat ettiklerini anlatalım. Daha sonra biz bunu deneyeceğiz, test edeceğiz. Birkaç ay sonra da yeniden bir video yayınlarız. Eğer sağlıklı çalışıyorsa, gerçekten vaat ettiği özellikleri sağlıyorsa bu cihaz evet kullanılabilir diyeceğiz. Bunun onayını vereceğiz. Onun dışında 60 voltla 100 volt arasında darbe frekansı varmış. Sülfatlaşmış plakaları temizleyebilmek için verdiği o akım, o çarpışma akımından bahsediyor. Kristal sülfatları elektrolize ederek sülfatlaşmayı engelliyor diyor. Yani sürekli kendi içerisindeki elektrikten daha fazla bir elektrik uygulayarak plakalar arasındaki sülfatlaşmayı engellediğini iddia ediyor. Tabii bunu uzun kullanım testinde göreceğiz. Özellikle
şu maddeleri vaat ediyor ki bu da oldukça şaşırtıcı. Akünün kendi gücünü diyor arttırır diyor. Yani arttırıdan kastı aslında galiba ilk günkü gibi aynı enerjiyi verir anlamına geliyor sanırım. Pil ömrünü uzatır diyor. Doğru, sülfatlaşmayı engellediğin sürece pilin ömrü uzar. Bu herkesin bildiği bir şeydir. Özellikle bu işle uğraşanların. Pil şarjını daha hızlı alır diyor. Yani bazı işte sülfatlaşmalardaki en büyük sorun da budur. Sülfatlaşma olduğunda oldukça geç şarj eder. Bu da sülfatlaşmanın sorunlarından biridir. Tabii akünün ömrünü kısaltır, daha sonra direncini düşürür, şarj almasını engeller. Tabii burada diyor ki daha hızlı şarj eder diyor. Daha uzun deşarj eder diyor. Sülfat oluşumunu önler diyor. Zaten yaptığı işte bu olması gerekiyor. Buharlaşmayı azaltır diyor. Buharlaşmayı azaltırdan kastı şudur. Akü ne kadar çok ısınırsa içindeki dolayısıyla asitli suyun eriyip buharlaşıp içinde azalması demektir. Dolayısıyla olması gerektiğinden az bir asit veya su varsa bu da akünün iç direncini tabii ki düşürür veya voltunu azaltır. Yani bu cihaz bunları vaat ettiğini söylüyor. Bir de eski sistemlere nazaran daha yeni bir sistem olduğunu ve dolayısıyla kompakt bir yapıya sahip olduğu için her yerde kullanılabilir olduğunu söylüyor. Şimdi diyelim ki bu tabii hani 12 volt, 24 volt, 36 ve 48 voltluk aküleri bile desülfe edebildiğimizi söylemiştik ama uzun vadede desülfe edeceğini söylemiştik. Belki bir sonraki videomuzda da bununla ilgili özellikle UKT uzun kullanım testinden sonra içini de açarız. İçindeki devreyi de merak ediyorum aslında. Bu videomuzda bunu yapmayacağız ama ilerleyen videomuzda içini açacağız. İçindeki devreyi de göreceğiz. Acaba hangi komponentler kullanılarak bize bunu vaat ettiğini öğreneceğiz. Umarım işe yarar. AliExpress'ten sipariş ettik. Gördüğünüz gibi şöyle bir ürün. Uzun kullanım testinden sonra ne kadar amper çektiğini, içindeki akünün kadar verimli olduğunu göreceğiz. Bunu test ederek şöyle takın 3 gün bekletin tarzında değil de bunu sabit bir şekilde akünüze bağlıyorsunuz. Tıpkı akünüz gibi bu da akünün yanında aracınızın bir parçasıymış gibi takılı bir şekilde kalıyor. Bu sayede akünüzü daha dirençli ve daha güçlü tutarak akünüz sürekli temizlemiş oluyor. Tabii merak ettiğim konular da var. Acaba aşırı ısınmaktan dolayı üst kapaklarını atar mı? İçerisinde bir gaz yoğunluğu olur mu? Kafamda soru işaretleri var. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Umarım bir sorun çıkmaz. Umarım vaat ettiği özellikleri bize sunar. Bu videomuzda da içinden sipariş ettiğimiz desülfatör cihazını inceledik. Oldukça kompakt ve güzel bir cihaz. Başlıklarını da kendi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Yani kablosunu keserek farklı başlıklarda tercih edebilirsiniz. Bu şekilde klips başlıklar, timsah ağzı başlıklar akü üzerinde pek fazla durmayacaktır. O yüzden ben bunu kesip daha farklı bir şurada bir resim falan görebilirsiniz. Daha farklı bir bağlantı türüyle aküye sabit bir şekilde bağlayıp bu şekilde kullanacağım. Umarım vaat ettiği özellikleri bize sunacaktır. Neyse, çok fazla konuştuk gene. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.